¿Oyes ese sonido? Ves que tiene mocos también en la nariz. Yo creo que Moby está resfriada, así que le vamos a tener que llevarla al veterinario. Aquella misma noche, la actuación conjunta entre la bacteria Bordetella bronchiséptica y otros virus provocó que Moby tuviera la llamada tos de las perreras, una infección respiratoria propia de los perros, de pronóstico favorable pero bastante incómoda para ellos, sobre todo por las noches. La tos de las perreras es bastante contagiosa, por lo que intentamos evitar, en la medida de lo posible, que Moby salude a otros perros saliendo a pasear algo más tarde de lo habitual. Algo muy característico de esta enfermedad es el tipo de tos que manifiestan los perros. Suele llamarse como tos de foca y a veces viene acompañado con arcadas. Otro aspecto propio de esta enfermedad también es el moqueo. Aunque la enfermedad sea leve, siempre conviene ir al veterinario para que nos dé un buen diagnóstico y nos recete fármacos para su tratamiento. Una vez diagnosticada la enfermedad, lo más común es que nos receten una serie de antibióticos y un jarabe para los síntomas de la tos. La forma más cómoda de darle el jarabe es utilizando una jeringuilla. Sin olvidar la mejor medicina. Un poco de masajes, cariño, en un lugar tranquilo y calentito.